The 31st Dampi Youth Rising Day Celebration cum Musical Night 2021. Motto: A goal of life is an achievement, not equality. Venue: Dampi Playground. Date: 27 November 2021, Saturday. Day program 10, pung 10 man kiti jongle tun pung 11 makhai hung val tan hijongle tuni program diu sim lhang kate. Compere Mr. Jamkai and Miss Lamsi. Opening prayer, Pa Jangthang, Houbung Chairman, ama hi hung thei talou jeh in, Pastor Letkholal in khelpi diu hin tin. Keynote address and welcome speech, Pa Vumang. Introduction of guests and presentation, Pa Lunminlal, VA Secretary. Cultural dance, NDYC akitin hiche hi, Old Dampi ten ahin khel ding tan tin, amaho le D Soronphai. Speech, VVIP dance, Nungah Hoina Team and Party, NDYC. Speech, Guest of Honor, Functional President. Speech number, special number, Nungah Chongbem. Speech, Chief Guest, vote of thanks, Pa Khaiminthang, Committee Chairman akitin hiche hi Nu Chante in ahin khel ding tante. Closing prayer, Pa Hemkhohou. Tuhin i program u aban na chalu hitin, opening prayer dingin, Pastor Letkholal in aphat eihin lopi taleu kipa um inte. Pakai Pathen, nalungsetna neichan uvin, tuni nikho chulai Dampi khopi muna kin gon man ding lamkaite hon nunga gel bana lekha jih ho jong, tuni nakigong bangin jet le vei sah le lhanga pana haosa upa teng le lamkai ho, nungah gollhang minu mipa, kabonchauva hiche kin mang dinga kahung khomnauva, lamkah tuikah boina imacha umlouva, teng le khosung mite hon damsel a nakoi jal tua phat ho pan thei dinga neikoi jal uvin, nahenga kipa thu seiyin namin ka nahenga katao ahi. Amen. Keynote address and welcome speech, Pa Vumang kahin kouve. Ama hung kichai chai le lasa dingin Nungah Esther ana kihingpi le chun phante. Kipa umin, masapen in, hinlai ni, damlai ni jopsau ve peh uva, tuni nikho jong phat loupi tah mai, akhotul sunga jong thina le mitsin khoijin ten vaihom lou, ahung khom mipi ho lah a jong boina umlouva, hitobang phat pha eipui hung uva, achungnung Pathen min loupi thangvahna napeu hite. Kakipah in, keynote address and welcome speech kaman ding ahin, kei hi thusei kasao jin, mi tamtah in angaipai ji ahin. Dampi 31st Youth Rising Day ahitan, eihon tua hi themkhat ikibe uva cum musical night itiu ahin. Dampi Youth Club ho hi 74, 75 laiya pat in nomtah in ahung kibe um tan. Ahinla hichea kitah ive leu chun 91 kisun ding ahin. Hiche 91 akisut lona hi club a nakiche che vanga chu government hetpina akiboldohna chu 91 a hung kiboldoh ahi a chu 91 a hung kisun ahi kha e ti chu themkhat kahin phondoh thei hintin, kakipah in tunin jinja um, jin guna eipanpi u Pu Onlal Karong ama hi tuletu hin jong ahung lhung ding General Assembly election a ding intending candidate khat ana kigongin, chuche bana amang tunin damsel in ahung lha thei in ilah uva ihin dallut uvin. Ikigon masang uva hung lhailut ahitan. Pung 9 makhai ahung ding tiuvin, chomkhat ngah hiuvin lang hung uvin katile, chomkhat angah vang u chun langa hi ana kilap lon lai kit akihi in. Haosate insunga sot tahpi a aki-aiopsah in, akichepsah in. Ahinla amang pon tho tah in angah in, akihet khel lou ahile pung 1 pung 2 kikah a phai a program nei kit ahi pai in. I program u hi ahin dal, pung 10 chu ahin dal ahi in. Eiho in kisavai gei jep uvin, mipi dap lai ahi jeh in kikim lal jep uvin. Ama hi jong pachat umtah khangdong ahi in, ihet them theina diuva chu vannoi a minthang vei nga vei kijom a gold medalist ana hi, Pi MC Mary Kom in neipu ahi. Ti chu themkhat kaphondoh ahin tin joule, hichea introduction bol ding jong um nan jongle themkhat kaga seidoh ahin tin. Abana tuni in neipa, kin neipa, in neipa ti jeng u tina ipanpi diu hi, Pu Tongminthang Khongsai, Chief of Leisan Tampak kiti ahin. Ama ahung thei talou jeh in ama khel din apetpet in Pu Thangtinlen, Chief of Hotah Vojang, ama in nakhelpi diu ahin. Chule tuna hung khom jin gun ho le jin, kin neipa chu chule jin jao mai topi u Pu Mangpu Kom, Chief of Theikhakpi ahin, gasei jeng dia chun nao Dinesh Sabal, intending candidate Zilla Parishad kiti pa hi hung hai hung lom chu kamu cheng hi in kin kahe tim pon. Chubana Shri Khobung Khup ama hi Sagaing area che Komhim Chief Association President ahin, ama jong kamudoh naipon. Hijongle la, chubana VVIP tiuvin hiche hi amin in kiha le hen lang le ikisuhmol pho diu hin, VVIP ahin Student Organization level a President Secretary ho ahin. Chuchule Student Union level a President Secretary ho ahin. Chubana organization a lamkai Secretary President ho ahin. Chubana kho dehset a chun VIP a All Chief Sagaing area, Dampi area kiti lang ahin, veilang kei dingin veilang sa in, mipi a dia jet lang sa in. Hiche hung tou thei soh kei uvin. Hichan gei a tom ngai ta phat mantam hin dalha a, hung kalson ho. Jin gun a pat a kahin phonlhah ho jouse, chule mipi ho jouse. Tunai tabang, Dampi youth te ho le akiloikhompi ho. Amaho jong hi committee ni tabang kiloikhom ana hiuvin, hiche tohgonna noiya in atoh u mantam tah ho in dalhah uva, kin le dong tamtah hin dalhah uva, tuna dinga hiche lai mun program lolhinna thei dinga, jin gun a pat a, jin ja um, kin neipa, haosa ho, chuchule VVIP ho, ahilou ahile cultural troupe ho loi, ahilou ahile khosung mipi ho, jet le vei a hung khom, keng le kang a hung khom ho ahin, adeh deh in, Dilhang jol a pat a hin dalou Pastor le Lalte ho le a insung mite ho, chule khoveng ho ahin. Nabonchauvin, hitabang program a nei hung lhahpeh uva program lolhing thei dinga um tah jeh in, nabonchauvin amasan lemna le jana vetsahna in kangailutna ban jeh in chibai kahin bol uve. Nabonchauvin phaten pan la, nei la uvin lang, hiche program te lolhing tah a ichai theina diuvin nangho khotna um e ti chu kasei nom ahin. Chubana khat kasei nom chu, Pu Onlal hi tuletua ahung lhung ding assembly a intending candidate khat ahi dungjuia chu, khoneite hon jong nakive in, galgam lapi a, ipu ipan thu asei a, galgam lapi a isopi ngailut sangin in kingai chen khompi chu aphat jouse a ngailutna akinei khompi ti tabanga chu, anailam pen tah chu Pu Onlal hi ama jong temna nakinei le ama jong ada deh ipon. Hijeh a chu ju ham kingaipi, va ham kingaipi, hijeh a ama jong tuna ngaichat ahi dungjuia, ama hung kalson ahi dungjuiin, ama ngaichat ho jong eihon jong ahithei chan nakithopi ute, pan ana lah ute ti hi toh, vote campaign ahipon jongle themkhat kaga sei belap nom ahin. Eini ngaipeh nai kouva, mi ngaichat phat le eikidalse mong kei jong hi, eidin themmo channa khat hinte ti toh kasei nom ahin. Ahung jouse lemna nasatah in kanei in. Adeh in khotol haosapi hi, kaginchat sang vai ahin laplal jep in, kei chu ama hi toh masatah a kimu ding kati ahin. In laplal chan in jong chibai nai le kalung adong go in. Ama hi jong apon tho in. Lamka pat a hiche lai mun a khomi ho hi lolhing lal khan te ta ahin dal in khomi te hon pan nasatah a ilahpi diu. Ama chunga jong kipa thu sangtah in kahin phong in. Ahung ho jouse hi ahithei ahile lungset tah in phatah in neipan uvin lang, i program te ho hi kipah thanom a ichai theina diu hin tin. Chule tuna hi ahithei ahile ahung ho jouse hi sakhao soh tei din vang nakiging leu hen ti chu toh welcome na a nasapen a kahin seidoh ahin tin. Pathen in iphatsah peh uva ahile, hiche sanga loupi jo kum kit jongle man thei u ahi jongle, tu chunga dinga iman nauva hi, tuna jin gun pa ho loi jong hi program nei kit ahi jeh uva chu ama jong kinom a man jeh chu pung 10 in speech ladoh inge katin kile tange tin kana khamchah khe ahin, ama jong hi phat i program hi la hung kitol tei ding ahin, akichai kahsea hi pan nasatah ilah diu ahi ti toh kahin seinom hin tin, ahung jousen abonchakeuvin Pathen phatthei naboh uvin tin, ka welcome address nauva seikhel seijing la lam ahile Pakai min kingaidam u tin, nabonchauva chunga kipa thu sei le lemna salam kabolna toh kilhonin pan ilah u tauvin ti chu achaina kaseinom hin te, kakipah e. Tuhin la eisahpeh diuvin nungah Esther phat napeh tau hite. Cultural Dance in DYC. Ka kithang e, ka kithang e, Kuki vanchoi ka hi. Ka kithang e, ka kithang e, Kuki vanchoi ka hi. VVIPs ho ahiuvin, tuhin amaho khat khat a phat eihin lopeh diu ahi jeh chun, amasapen dingin Shri David Kom, ama phat ana pe masapen u hitin, chujou teng chule Shri Letkhulin. Dampi Youth Rising Day ni keiho KSO Samalam lan jong nei tah jin, kipa thu kasei masat in, organizing committee ho koma. Chule, tuni hung kalsong area pastor, chule area sung um VIP haosa upa ho, chule chief guest, guest of honor, chule minu, mipa, nabona salam kapeh jou lou vangin, kakhut chang tin kong dom a salam kong pe ahi. Kei hi pao jong kathem be poi, hijongle, as a president, Kuki KSO president khat hina jal in, eiho Kuki pao chu katho ding ahi, tina chu kathem lou puma kan tho ding ahin. Tuni Dampi 31 Dampi Youth Rising Day Celebration Program nia hung kalson, Chief Guest, Functional President, Guest of Honor, chule VVIP invite, VIP invite, all Chief of Sagaing area and Dampi area, chule hung kalson, nu le pa, nungah gollhang. Tunin Pa Pathen in domna eipeh a phat pha, tuni nikho Dampi khomun hin program nomtah imang theina jal in Pa Pathen kathangvah masat ahi. Chule tuna keiin kaseinom chu eiho Samulam Lan block, kivaipohna KSO hi la block hin, eiho Samulam Lan subdivision hitan, tuni kaseidoh nom chu, eiho Samulam Lan subdivision hin, machet puma 74 village umtan, chea um hi tribe hi achom chom ahin, Gangte tribe umin, chule Hmar tribe umin, Kom tribe umin, Simte tribe umin, chuho jouse hi langkhat a kisei le tun phat hin vang tribe a i politician leader hon, i lamkai hon, ipi ti ding ham, ana poh ngol jeh tribe lang i ngol soh kei tan, tua eiho kasei tribe jouse hi bu, me, nu, pa, pi, pu, kibang jouse hi Kuki chate ahi ti hi tuni nikho, Rising Day nikho phat neipeh na hin kaseidoh nomin. Chule, tunia Chief Guest a hung kalson, Pu Olal Karung, aman Dampi khomipi toh, Dampi Youth Rising Day ngailutna jal in hung kalsong in, hung kalsong ma bang hin, Dampi kho bou ngailut louvin, Samulam Lan subdivision sunga um, all village, chule all tribe jouse, Kuki chate jong hi abon a ngailut dingin tuni nikho hin kan tem ahi. Chule, keiho KSO te chu peh ding jong kanei poi, hijongle ngailutna kan kalsong ahin, hijongle ka GS pa chu hung ding tange, hung ding da tange ati jeh a, keiin ama jong, ama phat jong jaona kan lah tahin, chule keiho KSO ten jong program committee ho dinga envelope neocha khat kan choi in, chuchu keiho chu kajo kham kan choi in, chuchu kipah tah a mi khat in receipt nan dolpeh le kipah um te. Amen. Abanin President Sahei Club. Kei ahile Sahei Club President chu kahipon, Secretary kahin, President pan nang hin kop tan ti jeh a kei kahung ding ahin. Amasa penpen in, hitobang phat pha eipeu Pathen koma kipa thu kahin sei masa pen e. Eihon idei dan uva thil ibol thei u ahipon. Ahinla agong chu ihiuvin. Ingaitona teho Pathen suhbulhit a. Kijole Dampi avel 31 channa Youth Day manna ho, angaito teho Pathen in akithopi uva, atoh athamna teho, kit jongle ja le langa ache ding ahilou le akou khom teho, che khom thei dinga gamsung boina imacha umlou hela program teho ijao thei jeh uvin Pathen koma kipa thu sei kit uvin. Chukit jongle tuni nikho dinga hung kalsong, Jinja um ahin, Jingun ahin, ahilouleh Jinja ikin neipa ahin, chukit haosa ahin, chukit jongle organization a lamkai ho jouse hiuvin. Nu le pa, nungah gollhang, cultural troupe a hung pang ho jouse, Sahei Club min in jong ken jong nabonchauva chunga kipa thu salam kahin bol e. Achesa kum 1989 ahilou 90 ti vel lai ana kiphutdoh Sahei Club chu ana hi in. Phat ichan gei ham khat hi ana che jou talouva, club chu ana um tabang umlou tabanga ana um nunga hi, achesa ningkum 2000 hichea chu kipuidoh kitna sports jong vel ni kisuna tukum chu ahi in. Hichea hin lamkai ho hi amasa ho jong chu koi koi tabang ham jong chu kihe tapon, hijongle alhangpi a chun lamkai ho jong ana kihi nan. Hichea pang ti ho um dih tapon, ahinla athat in reform akibol in. Hichea hi Akham kham a tua hi Sahei Club member a hi mi gup tabang, mi sagi tabang hi hung kipang kit na, area sung ngailutna jal a hi khangthah ho ngailutna jal a hi sports hung kibol a, ahilou a jongle themjil ho a dinga hi tilkhouna ti chu i gamsung uva tukum ningkum, tukum jong jong kibol in class 10 le 12 ho result a lolhinna nei ho jong kipana maicham jong kisempeh in. Gamsunga hin akitup le kidoi pen chu Sahei Club in jong khangthah ho hi itobanga kipuihoi le aphadem ti hi ahin. Ningkum kum COVID-19 lockdown um jeh in chapang ho school akai thei pouvin, akivet nai le chapang ho tulai tah a khantou nau hi ipi ham tia le Shikhar Talab neh ding ti ho jong hi amaho ahung lunglut nau khat ahin, chubana phone a lunglutna hi hung khangtou mama jeng tan ahile, hiche Sahei Club jong kive in ahile, adei bang jong kibol thei hih na hijongle, coaching lahpeh a le, hiche nisa lampanga alunglut nau pa chu akituh tang thei khat le ti chu ana kibol kit na in la chung chu alolhing jou tahtah kit pon. Hiche tobanga hi Sahei Club jong hi ana kilamkai ahin, chuna bana tu chunga hin DYC in ima hilou Sahei Club hijongle, nahon thupi tah in bolna chung uva hin keihon kakipah uvin, nachunga kipana seijou lou kahin phongdoh uve. Loite ho jong chu ahung sausau jong um nan, kadindoh sah in katin na, kahung uvin na. Ima sei hijongle hung ding ho Sahei Club member ho chu tua hung pe, tuni nikho a ding hung ding ho chu. Hiche khu kahi uve. Chila chep lang mi kapha jou pouvin, thusei la sa mi kapha jou pouvin. Keiho atoh amo toh ding. Kasei khat nasei le hinge ti jeng hita chu pang kahi uvin. Tu chunga dinga hi program kamu uva chu keiho jong hi ipi ti ding ham tia hi kingaito a, kihoukhom a, janlhah chan geiya chu, ta chu meeting kanei jiu tin khat hi kahung kan hetdoh ngal u le, ahivang chu min, hiche chu jio, simo ahilou a le, bol o, sao tia le, chu chu bol thei mi kahi pouvin, kangailut nau, nahon neingailut na chung chang uva, keihon jong kangailut nau vetsahna kahung kalson u, kamel kahung lah hoi jenge, Sahei Club ho jong kahung pang uve ti hi, DYC ho koma kahin hetsah hen lang, chutoh kilhon jong tam hijongle club ho kithopina in keihon jong themkhat kahin gong uvin na. Dangka 500 khat hi, miho chun envelope atiuvin. Keiho vang chun neijat chet chet atam lou jeh a kasei hon la kei hin. Nung lahpeh u jong phante club ho, lamkai ho. Phat ichan chun chai tange, seikhel ama Pathen in kingai thim tiuve. Tuin, President Daido kahin kou ve. Aban General Secretary Daido ahin lah kop ding ahi, achang chang a hon dam ani thu thu tante. President pa hi date 2 a hin program khat, kin insung program khat nei jeh in, imi jouse ijakai kahin ngansi jeng ahin. Ipi jongle tuni hitabang 31 vei channa Dampi Youth Rising Day program a Daido Dampi Area Youth Development Organization akiti in, nailamcha hung kitungdoh ahin. Hiche hi, Dampi khopi ten jong, Youth Club ten jong, na ngailut nau le support khat nahin bol nau jal a nahin phah jeh uvin, amasapen tah in nangho chunga kipa thu kahin phong in. Chule tuni program a hung kalson piu Pu Chief Guest, Functional President, Guest of Honours, Daido Dampi Area Youth Development Organization minin kaja nau le kangailut nau chibai salam kahin pen ahi. Tuni hin kipa sot le ihingin hitabanga khopi khat hina dolin, program thupi tah, loupi tah, hitabang aman nauva inetsah ho hi gel a ingaito a ahile, Daido te jong akigel khomin, lamkai khat in akigel khomin, ipi ti lampi a bol thei ham ti akigel a ahile, a Daido kiti le, a support jouse Dampi gamsunga cheng jouse, khangthah jouse chu Daido member ahi jengin. Ibonchauvin cheng khat ana kithopi lou, Daido mi tampi kithopi diu ahitai ti jong hi kaphondoh nom ahi. Tha le jung a ipan hong chu Daido ten ipan nau hi jengin, hichun lunggel khat jong akinei in. Ahinla phat mun achan a kichan ngal ta ahile, ipi ham ahung lhung ding, 2022 general election chungchang hin candidate jong kahipon, political line a lhailut jong kahipon, ahijongle kangailutna kamchang khat kalha nom khat chu ipi ham iti ahile, Daido in ki movement pen hi ahung lhung ding general election a hi force ja talou ding, Democracy country khat hina dol a chu, min adei adei chu ape thei ding ti pa hi tuchan a kisei jingin, akibol jingin. Ahin ana tong ding chu, haosa upa ho hin, vote nei jouse hin pan la khom uva. Saikot AC sunga hin, igam gam kisei utin, nam ngailou a kipilou ngan chang hiuvin, a ipi si jongle ama a, ama a, ama a tia. Thi pana pana, hiche election jeh a, politician ho, che lai tau sa uva, khoilou vote nei ho, ikinah u hi, hiche mingol khang ahi tah jeh hin, hichu dalha utin, ilungthim uva ingai u, ingaichat u, koi ham, nam sung ngailou a, gam sung ngailou a, kipedoh u chu koi ham, ti hi gel u hitin, hiche Youth Day ihinau thukilna area mipi khat in kisukhom nau dungjui a chu, lunggel khat pa chu kahin phondoh ahin, hichun, kei sei vang a che ding ahipon, eima eima lunggel a um pa lunggel a kona thil chung che ding ahin, hichun khat le khat, hiche election jeh in kina tapou utin, kiboi tapou utin. Isot kai penpen u chu selection hilou dingin, election pa hin dingin, elected hisah taute tin, selected hilou in, elected hisah taute ti hi tuni hin, daidoh tin, mun dang vang chu kajou pouvin, alhangpi pen a, hiche Dampi polling eiti ahi, koima chan adei dan a hi vote kihi khalou ahin. Tuchung toh hin akho ahile kei dinga kapute gam ahin, kachanu chu, phumin sei ding kapute Lhungdim te chanu ahin, kamin chu Binod ahin, kamin a isei khen achom bei kit tan, adeh dungjui a chun Binod Kom kahin, full a chun Khangembam Binod Kom kiti mi jouse anui jin. Hitabang chu kana hin. Ahin, hichu Aadhaar chu le village level ichen dungjui a chu Aadhaar chu ita kium ahin. Kei dinga kapute a chu ngampel a kasei ahin. Hichun daidoh ki movement pen chu min adei dei vote kipe hen. Akai kai chu, eiho ahi jenge. Kan kape lou khong chu khat na, kacha kanao, katu kacha khat, ka u kanao khat ape ahile, kei MLA hi jeng ahi. Hitabang chu um thei le, Saikot ikhangtou dei tai. Ti hi aseina, kasei nom ahin. Hichun Saikot AC a, Indian in ken ahung kipe lou jouse kangailu soh kei in, pha kasei kei in, tuni jong Pu Onlal, ama jong hi kapahsan, ajeh chu Pi Mary Kom in, gamsunga naijat natoh tam. Ama jal a hung support thei hi, support nom mo dinga, angailu thei u dinga. Kan ka support mo mo nge, ka support poi kati nung ahipoi. Kei lunggel chu ahile, kan kadei kha kipe ding hi jengin, mipi jong hitin bol utin, democracy na phapoh taute ti hi. Tuni, khopite, kapute hin, amaho Youth Day ahinau toh kilhon ahin. Chance lahna hiche thu hi phat mun, phat bih aum thei ding, program jat chom chom a kigong in daidoh hin, ana kut tiang ana kigol, ana kigel in, ana kilolhing jou poi. Hichu phondoh thei ding ahin. Hiche chance pai lahna kahin phondoh hin tin, seikhel seivam na kingaithem u hitin, ahung kikalsong ngal ahi jeh a chun. Ngailutna jal in, jo kham kham in kei jong, thengphat a sei den chun, changden season chu anom lou hile, sum tampi kigot na hin, changden a sum jouse kisai tan. Hichun, kanei sun sun teng katin, na daidoh min hin. 10,000 pe ding kati ahile, kaloinun kahung kon in zero khat hi, ana sum mang removal in, alhing jou tapoi. Ahi chu, ning sanpi le chun kipah min te, lamkai khat hi. 10,000 pe ding kati le, kaloinun kaum lou ka, zero khat removal a ana suhmang kha. Amen. Hichun chu, kahoulimna hin tin, seikhel seivam um le kingaithem u tin, tuni nei choi a nau hi pute hon ti jeng katin. Bet soi tah nei beh peuvin, natute ho khat stage a chom beh mi masang a itundoh kit u hile kakipana jal a chu. Daidoh min a kahung kalsonna a, kahoulimna, ahilouleh kipa, ijakai kaseina, seikhel seivam um le kingaithem u te kipe. Abanin, anjo ana kisei ti hijongle, Nu Hahat special number la chulingin kahin kouve. Abana speech VIP um sese phat na ding ken kouve. Khat in hung kilha leu chun phante. Pathen in eilungset uvin, gamsung le lhangsung, hitabanga Dampi khopi a function Rising Day a 31 channa mang thei dinga khangdong te hon lungsetna tepna ihin nei nau chunga ahung khom jouse chunga kipa thu kaphong in ahi. Adeh in tunia hung kalson i gamsung a dinga functional president ahin, chief guest ahin, guest of honor ahin, chule adang VIP ho ahin. Hiche Dampi khopi a i hung khom jeh uvin jong i chung uva abonchan kipa thu kahin phong kit in ahi. Tuni hin khopi haosapu, inpipu hung thei hih jongle, inpinu Pi Chante ama khosunga lhathei a hung um jeh in jong ama chunga kipa thu i phong kit in ahi. Alhang gam a haosa ho houlimna dinga VIP kiti ahin. Aphatmo le kei kahung houlim jou le hin, adang in hung ding talou maithei ahin. Kop le kai gom a ka insung jong hung bailam ahin, ahinla aseinom tampi um maithei ahin, hiche ho jouse chunga jong ahung houlim theina diuvin jong temna kahin nei kit in ahi. Benglam in aneo pen in nei alot e, ti dan a chu. Kei kamol pen, athem lou pen, thusei thei lou pen in, amasa pen a phat kahin la ahin, kipa um kasa in, hitabanga khopi ten, khangthah ten program hitabang agon uva, sun keu hilou a nilhah lang program chan geiya jong agon nau chunga hin, nomtah a i kimanchah diu, thanom tah a i chekhom kit diu nilhah teng le ti hi, agamsung le alhangsunga nungah gollhang ho tampi temna kahin nei kit un ahi. Tuni hin New Dampi Youth Club bana hin D. Soronphai Cultural Troupe akiti in, keiho khu hi mun chom chom a Lamka lang ana lekha sim a chedoh ngen ahi tah jeh in khosunga mi ka um tahih uvin, ka thaset jeh u hisah uvin atin. Hiche jong hi Dampi Youth Club koma ngaidam kahin thum ahi. Ajeh chu khosunga hin koima um tapon, potdoh ngen seh ahi tah jeh uvin, mi akilhing tapon, aum tapon. Keiho thaset jeh hilouvin, athanom ngen seh kahiuvin. Ahinla, hichea hung kalson ding, hichea lha ding ho, atamjo apotdoh tah jeh uvin, kalolhing jou tahih uvin, hiche hi Dampi Youth Club in lungset tah a ngaidam nachan diuvin avelin kahung tao kit in ahi. Sahei Club ahin, chule Daido ahin, phat masa a hung houlim ho jouse, amaho chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Agamsunga neocha cha kiloikhom, lhinglel tah a kivaipo, themna chihna jong neilou, thahat le pumhatna natong vaisom ngen kahiuvin. Hijeh a chu lolhing lel tah hijongleng tunia hilaiya Daido ahin, Sahei ahin, organize mina hung kalson uva, platform a hung dingdoh thei jeh uvin jong achung uva kipa thu kahin phong in ahi. Houlianjang lang ahin, Muljang lang ahin, chule eiho Sagang Dampi area ahiuvin. Tunia khamkham a hilai mun hi ihin jot khom thei uva, kipah tah a program te ho op thei a i um jeh uvin, boncha chunga kipa thu kaphong in ahi. Kakipah e, tam sei ding jong kahepon, hijongle houlim le hen, thanop jeh chun tampi kisei nante, hijongle hetkham a chang khat chang ni kahin sei chan chu hintin, Kasei khel um ahile kingaithem hitiuve, seikhah chun Pathen in phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e. Lhang khuchan a hung kihung a, gim le chol a hung kihung a, chang khat beh seilou ding jong chu nom kasa pon. Jamta, tuna Chief Guest, Pu Onlal, intending candidate, 59 Saikot ahin, chule Guest of Honour ahin, chule ahung kikhom mipite nahiuvin. Hitabang phat pha damsel a imu thei jiuvin, hitabang phat pha ipeu, ipau Pathen ahijeh in, hatchungnung pen Pathen chu thangvahna kahin pe masan ahi. Keiho jong tampi athanom uvin, ahinla gari che le vale na hahsat jeh in kahung jou pouvin. Tunia 31 lhinna khopite, eiho lhang pumpi bonchauva khopiteu Rising Day manna a kipa le thanom tah a hung ho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Hijeh chun Dampi Youth Club damsot hen lang hingsot hen ti hi tuna kasei nompi pen ahin. Haosapu hung hi jongle, haosapi ahung in, amai kamu jeh in ama chunga jong kipa thu kaphong in ahi. Hichun kei jong, imanei hi jong lang, lhomcha hi jongle, Youth Club ngailutna jal in, kanei kham dangka janga hi hin peng kate, hichu Youth Club lamkai hon eilahpeh uvin lang, hichan chu kipa thu a kasei nom hitahen o, sei hi ama le kingaidam u te. Chief Guest pa hi lungkin e tiu chu kakiphalam, chea chu seilou ding kati le. Ikikhop ngal lou jeh chun thu themkhat beh sei ding kanom kit in, sopite ho. Tunia hi haosapa hi kin kho tah nei jeh jong hintin. Ahung dinga chu kilom tah ahin. Boina kho nei a hung lou hintin. Ken amani nupa hi kanaote jong ahi a chu. Hiche lai a hi building khat nakhen hon de ti hi kaha nom pen khat ahi. Anina chun kasei nom hi thu ni aum in, chule chun khat chu ahile, ja KSO President pa Samulamlan Block a, aman asei tabanga chu, ibon uva hi Kuki ihiuve ti hi kasei nom in. Hou thu lang ahile, Pathen houdol a chu ibonchauva hi Christian ihiuve ti hi. Chuteni hi agom chet a het diuva kadei ahi. Mi jousen, vannoi pumpi in ihet nau hi Kukite a het u ahin. Ajeh a asei pa jong chun Kuki pao katho ti chu adih asei ahi. KSO President pa chun. Ama chun tua eiho, kei sei pa hi, hiche pao hi atho thei behseh lou. Pao chom dan a gel vanga chu hiche jong hi tua kei thuseina pao jong hi Kuki pao ahin, aman achom a gel, tua Kom pao iti ho, Zou pao iti u, Lusei pao iti ho jong ho bon a hi Kuki pao ahi. Thakhat ahi. Kaloi ho Kom ho khat toh Bible kasim khom in. Ama chun asei in, kapu chu haosa, khang masa langa dinga chu haosa len ahi. Tulangin keiho kakitomo jeh in kakho chen u hi achavei tan. Adih tah chu kapun jong, che government service abolna hi tribe certificate kitia khu Kuki in akisut ahi ti chu. Hichu adih ahi, tulai in Thadou, Paite, Gangte, Hmar, gamtin gamtang kisem thu uvin. Hichu a kona hi kikhenna hung lengdoh ahi. Ibon uva hi Kuki ihiuvin, vannoi in jong hichea chu ihet u ahi. Imin ikihei pang gam u ahin. Keiho langa Pastor Jangsun khatvei loi ho taphai a cheu le, lampi a hi commando ho khun check ana bol u. Lungkin val hintin commando ho khun mi thudoh anei u le, Kei jong ka lungliu lau ji chu. Ahi chu tabang a jong ma hung hi lungliu lau hin tin. Lungkim chet la min a to, na min ipi ham ti le. A min a hol mo chu. A kicha ham na. Ahi chu phat chu, kei hi le la loi ho kom, a min chu ipi tam na seipi loi ta vo ti le. A loi ho koi a min seipi ma la nui li ki ko ko. Hiche tabang a chu hon jong, i min u kihol mo hi tulai ta hi. Kia chu che chau va. Adih ta chu ibona pen na kon na phung le chang nei suh kei. Phung le chang chu in sut teng a le ibona hi tucha nupa hina, nu lam, sanggol hina khankho hi ni kan gom kit. Akipei thei, akiho thei, kithe thei kium lou hi. Insung khat tabang. Mi phe nam phe a kiphe a, kiphe cha khe hi. Koima hiche pa hi, ahilou le hiche nu hi, mi chu mi pa hi hata pei mang ding. Tha thei mat thei kium lou hi. Hiche chu agom lam a, pen dol le nam khat ihin dol uva kasei nom e. Anina chun houbung, tulai in hou thu, houbung a hin Bible a min umlou ngan behseh lou uvin. Hiche min eihon ikisem thu a kona khu ikikhen kit u. Achaichena phung le chang geiya kikhenna ibol doh ho jong hi, hoitah a kavet le kin Bible sim ho a kon ahi, mipi hi kangoh lou ahi. Numei chapang sum ho ahipon, kathem e kaching e tia Bible kasim a, BTH, BD, MTH, MDiv kiti ho. Hiche ho tabang hung hi phat le, lohsanna thei ding khat a chu, aman service khat kimuna dinga hi, loitum asem a, min khat asem a, hichea pat a chu kikhenna hung suhdoh. Tua jong hilou va, denomination kiti loitum houbung a kikhenna hi thengsel a sei dinga, pastor ho, houna tong ho suhmo ahi. Imlou ding chu ahi, thudih ahi. Bible a khun tua isemthu ho, kiloikhomna inei ho, khatcha min umlou ahi. Abonna, Jesu Christa tahsan, Jesu Christa nungjui ho chu Christian tia kiminsah u ahi. Adang imu uva le Bible a, kei jong nin seipeh thei u ahi. Khatvei chu Kuki Intellectual Group ati uva khun, keiho, hou thudol hi ahin sei uvin. Chua chun, ken jong, kakihou hou le achaina chun kalunghang lou thim a. Reverend nati jong hi hoitah a, ipi kisei nam tia kakhol khol le, mi jou mi jong tina ahi kati le. Anoi langa chun pistol lim khat in kithot. Amna chun naha sei a le chi naneh ding ahi ti dan ahi. Anoi langa chun mi khat pan, Reverend kiti chu, Bible a akimu ti ahin sei. Nang Bible a um le hin tin kei Bible a akimu ahi. Nang Bible a um a le abung achang chu nin seipeh in. Houna tong ho chu Reverend akiti theina hi nin seipeh in kati le. In nung donbut kati ahi. Chutabang a chu eihon, anoi langa chu mi khat ma chun, Reverend kiti chu, ja dinga lom tina tabang a, houna tong ho chu kipe ahi. Kei jong houna tong kahin, Pathen ho, Christian ho lah hi ja ding ja lou ding tumam lam kahe he kati chu. Abana thakhat chet. Kei jong pastor nisa vang uva chu, kakhonupi ho khat sanga jong kalungthim se mai thei chu. Na, koima pha ken lou. Pakai Jesu jong chu houhil pha tiu le ja da chu. Hiche tabang ho lang hin, eihon ikisemthu a kikhen ahi ve, houthu a jong ti chu kasei nom ahi. Hichun tahsa jong, insung khat, phung khat, chang khat, nam khat ihinau, min pa hi lhasoh pou tin, ani nan jong, hou thudol a jong. Pathen hou Jesu Christa tahsan ihi a le, ibona Christian ihi soh kei diu, loitum loipai tamtah sem lou diu. Ken tua jong khu, KCC a jong khu, ahithei le lo neipeh da tauvin, lo hi. Hijeh chun Pathen natoh a lo kisan ding ti hi kagel le. Leiset a itoh man kisang dan ahin, Pathen natoh ahi ti hi. Sum soh dan in kium. Hijeh chun, min lo eipeh a le, mi deidei sei ding in um in. Lo hi la da tang kate. Pathen natoh kiti vang chu kathi toh ka. Lei toh kichot pha gei a kasei, katoh ding, kasei ding. Ka insung hi jong le, kaphung sung hi jong le, kakhosung, kaveng sung, nam sung hijongle adih sei ding, adih chacha bol ding, atah sei ding, thutah a hinkho man ding. Ajeh chu Pathen thu, thutah ahi. Thutah jaolou a chu Pathen kihou kiti chu eima le eima kijou lheh tobang a kihi. Hijeh chun khosunga jong khankho nei utin, ipu ipa te, insa ten me tui khat ahon le, a inlang te neh kha lou ding nomlou. Hiti tobang a min bu tui me tui jong kithah tu lele te khankho chu tua Christian kahi ti ho hin itho diu a lom, ichonna diu a lom hin dan chu ahi. Ipu ipa te Pathen hou lou, ju ne ho iti ho chu. Tua khu kanung vet vet a le, amaho chondan chu, jou asei pouvin, khosunga thutah ana kihouvin. Koima kilhem chavei um pouvin. Chuteng le, akilainat to lou um pouvin. Hichu chu Christian hinkho ding dan tah ahi. Tua Christian kahi tiu. Pa Jang pa ven, pa a Christian atam cheh cheh ni lhang sung uva hin ka u, changsal chabi hoi tah tah kisem angai ta ati. Hiche tobang ho chu ikigot u ahi. Hijeh chun tua jong, hijeh a naote ho lam bol ho jong chu kavet le, atho chu, agong chu itho nauvin, adih tah chu ibehseh lou ahi. Khatvei a changkut a kimangin, dilhang jol a chun. Hiche jong chu kimo bol ahipon. Changkut kiti chu, kho kivaipohna, khosung vaipo, haosa, semang, pachong. Ahaosa chu agambol Pathen tun chu ahitan. Semang, pachong, lhangsam, lom upa kiti ho. Changlui, hiche ho lhendoh ni hin. Hichea chu kimang ahi. Kut a kiman le, nungah hoi kite nam tete ding, ahilou le, ju kham tete ding tin ho hilou ahi. Inam chondan khankho Pathen in eipeh toh kitoh a chon ding dan chu, hin ding dan, kithem chu ding pa hi, akhoi ati ti hi tunia, chulai, kini man nauva hung ho jouse koma, achomlam tah a kasei nom chu tante, phat kino jeh chun adih deh Chief Guest pa, ama kino lou hile, chulai minu mipa ho nungah gollhang ho jong tamtah kaseipeh be nom nalai. Hichun hichan chun chai kating, chukah chu seikhel seival lam kha jongle, Pathen min in kingaidam taute. Introductions of chief guest and presentation phat ana nei utin, chi kichai chai le chief guest pan phat kilah ding kiging le phante. Masan hitobang phat pha imusah uva, tuni i program te ho lolhing tah a eimansah u, Pathen thangvah in um hen lang. Tua hi introduction of guest and presentation phat chu Khutul Village Authority Secretary Pa Lumlal ama ding ahin, ama hi abui tah jeh in, aphat mun hi ana kiskip in, tua hi achaina lang jong ahi thou tan, tua hi VIP hon jong aphat ho jong ahin manchai nung u hita jongle, Secretary pu hi um hen lang ama hin phat ho imang hen lang le, nanghon jong aman het u, aman jong nanghon het u, hoitah a nakihet chilchet diu ahin, kei hin imacha kahet them be lou hijongle ama khel a chu kahin bol ahin, bol khel lou mai jongle ina kihet them diu amasa kahung tao masan hin tin. Tuhin tuni hitobang kin a eihung lhatpi u lhang haosa ho khat in hin kou inge kati, Pu Jangsei Harmon, Pu Jangsei Chief of Harmon, ama hung le lungset in, lungset tah in stage langa hin eihung piu hin tin, Pu Letkholal New Dampi Haosapu, Pu Jangkholun New Dampi Village Authority Advisor, Pu Mangneo Saronphai Haosapu, Pu Helthang Houlianjang Haosapu, Pu Letlal Khongsai Dilhangjol Haosapu, Nu Chante Khutul Haosapi, lungset tah in nahung vai le chulanga hin hung dinpi diuvin kahin kou uve. Stage langa hin. Kipa umin. Tuni haosa, Khutul haosa, chulai a haosa eihung lhatpi ho ahin. Pu Thangtinlen jong ama jong aumin hinla ama hi joule achom a in kou ding jeh a tua hi ina kou lou hin tin. Tuhin nungah hon pao pui nopi le, aumin te. Amaho hi tunia haosa hung lhatpi ho chu ahin, amaho chunga kipa thu iphong uvin. Haosa hi alou thei louva, apoimo pen eiho thinglhang pa chondan a chu haosa phalna louva hi imacha um thei lou ahin. Amaho haosa hijeh in ihung op jiuvin nachung uva kipa thu kahin phongin. Tuhin eiho langa kiloikhomna lamkai ho tiu hitin. Shri David Kom, President, KSO Samulamlan, Shri Letkhulen, General Secretary, KSO Samulamlan ma ahin, aban phat le President Sahei, Pa Khakham, aban le General Secretary Sahei Pa Jamlal, aban phat le President Dedo Pa Khohao, aban phat le General Secretary Dedo Pa Binod, lungset tah in nangho jong chulanga stage lang nahung pi diuvin kahin tem uve. Dedo a President, Secretary, kipa umin. Hiche hi tuletua eiho lhang langa dinga tiu hitin. Eiho lhang langa dinga organization lah a kinepi um tahtah lamkai ho chu ahiuve. Kipa umin, tuchun VIP ho introduction chu ina chai tauvin, tuhin, tuni kin gona Guest of Honor a eipanpiu, Pu Thangtinlen Lhungdim, Chief of Houta, ama phat hin peuvin, tuhin lungset tah in ama chulanga hin phat hung kilah le phante. Memento pehdohna jong hung um peipei ding ahin, aban phat le, aban bana guest ho chu nin kou diu ahi. Tun Pu Thangtinlen Lhungdim, Guest of Honor, ama phat hung peu te. Pu Mangpu Kom, Chief of Theikakpi, Vice President, Samulamlan Chief Association, lungset tah in ama jong hung pei peipei uvin lang. Aban phat le tuni Chief Guest eipanpiu, Pu Onlar Karong, ama jong lungset tah in ihung dohpi peipei u le kipa um inte. Memento hi ipehdoh masang uvin khatvei simlhahna hin nei masang katin. A symbol a hi ahile Dampi Youth Club Churachandpur akitin. A motto chu ahile, "A goal of life is an achievement, not a quality," ti ahin. Memento, Pu Onlal Karong. The 31st Youth Rising Day Celebration 2021 on 27 November 2021 Saturday at Dampi Playground, amun a, Dampi Playground ahin. Chief Guest a neihung panpi na chunga mangmo thilpeh in hiche memento hi kahin peuve, kakipah uve, Pathen in nang le na insung mite namapui jing tahen. Dated Dampi Village, the 27 November 2021 Saturday, Program Committee, Dampi Youth Club, hiche hi tuni memento hung kijih chu ahin, adang ho hin sim da jing tau hitin, hiche nunga hon hin nomdoh peipei le kipa um inte. Manmo tah hijongleng, tua introduction of guest and presentation phat chu hichan chung hi intin, Secretary pu chu man lang le ama in, ama geldan tah in bol hen lang le chun hoi lheh ding ahin, ama umlou phat na kahin khel maimai ahin. Bolkhel, seikhel aum ahile Pathen min kingaidam u hitin. Tuhin kei phat chu hichan chu hung hin tin. Tuhin guest ho in phat ho mang dingin in kou tauve. An DYC te hin nang hi alamo na vetsah anom mama jeh u chun, tuhin an DYC te phat ana pe masau hitin, amaho hung kichai chai teng le chief guest pan phat ahin lahpeh diuvin, chuchu kahin hetsah e. Guest of Honor, Shri Mangpu Kom, Chief of Theikotpi kahin kouve. Isor thagatpaga loinana Sagaing area, Dampi area gi ningthousingda ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩ permission ꯂꯧꯒꯦ, program committeeꯁꯤꯡꯗꯁꯨ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯤꯡꯅ ꯄꯥꯀꯥ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯡꯅꯦ, ꯃꯥꯡꯄꯨ ꯀꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯇꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ lecture ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯁꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ common language ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ program organizer ꯑꯗꯨꯒ committee ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥꯝꯄꯤ area chiefꯁꯤꯡ, ꯁꯒꯥꯡ area chiefꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ permission ꯂꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ꯫ Program committeeꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯟ, ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯁꯨꯃꯨꯂꯝꯂꯥꯟ sub divisionꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ vice president ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯈꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯗꯥꯝꯄꯤ Youth Rising Day celebrationꯗ guest honor ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕꯤꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯊꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ areaꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ, ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩ ꯂꯦꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯄꯪꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯂꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯗꯥꯝꯄꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ, ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ, ꯂꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ, ꯈꯨꯔꯥ ꯊꯣꯛꯄ, ꯇꯥꯗ ꯊꯣꯛꯄ, ꯀꯒꯪ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯗꯥꯝꯄꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯅꯣꯝ ꯐꯥꯏꯍꯦꯟꯅ ꯗꯥꯝꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯃꯥꯡꯄꯨ ꯀꯣꯝꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒ ꯎꯅꯔꯣꯏꯗꯕꯗꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ programꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤꯡ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯩ absent ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ fill up ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯐꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯦ, ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯦ, ꯇꯥꯗꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯨꯝꯅ, ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯅ, ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅꯤ, ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯄꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯗꯥꯝꯄꯤ youthꯁꯤꯡꯗ appeal ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ꯫ Guest honor ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ready ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯉꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯕ, ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕ ꯗꯥꯝꯄꯤꯗ graduate ꯂꯩ, MA ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯕ, brain, present of mind ꯍꯩꯕ, idea ꯂꯩꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯗ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯟꯅꯨꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯨꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ idea ꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯐꯣꯡꯕꯤꯔꯨꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯇꯝꯕꯤꯔꯨꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯥꯝꯄꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯏꯁꯨꯁꯤꯡ, ꯌꯨꯠꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯗꯤ, ꯗꯥꯝꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯟꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯊꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯒꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ, ꯗꯥꯝꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯩꯈꯛꯄꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯗꯦ, ꯂꯂꯨꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯇꯨꯍꯤꯡ ꯐꯥꯏꯁꯟꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯈꯨꯟ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯉꯦ, ꯂꯨꯈꯨꯝꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯂꯁꯨꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯨꯀꯤ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯀꯥꯡꯒ ꯗꯥꯝꯄꯤ ꯈꯛ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ, ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗꯔ ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯗꯥꯝꯄꯤ ꯁꯒꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ, "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯔꯥ" ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯩꯈꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯛꯈꯪ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯥꯝꯄꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯏꯁꯨꯁꯤꯡ, ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯝꯄꯤ ꯁꯒꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯍꯟꯒꯦ, ꯃꯃꯤꯡ ꯐꯥꯎꯍꯟꯒꯦ, ꯑꯁꯦꯡꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯠꯀꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩ꯫ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯤꯡꯅ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯍꯟꯕ, ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯂꯧꯔꯒ ꯀꯣꯆꯤꯡ ꯂꯧꯍꯟꯕ, ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯂꯧꯍꯟꯕꯤꯕ, ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯝꯒꯅꯨ꯫ ꯁꯒꯥꯡꯅ IAS pass, MCS pass ꯇꯧꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯅ IAS pass ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ꯫ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟꯅꯦ ꯃꯤꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯌꯨꯝꯂꯥꯛ 16 ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯂꯨꯝꯕꯨꯡꯒ ꯀꯣꯟꯇꯦꯁ ꯇꯧꯅꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯍꯩ ꯑꯁꯤꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯇꯧꯕꯗꯤꯀꯣ, ꯊꯪꯇꯣꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯨꯠ ꯔꯥꯏꯖꯤꯡ ꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯎꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯇꯣꯁꯤ ꯎꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯗꯥꯝꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯆꯍꯤ 100ꯈꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯆꯍꯤ 200 ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯅꯤ, ꯏꯪꯈꯨꯟꯕꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯟꯗ IAS officer ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ, MCS officer ꯃꯉꯥ ꯇꯔꯨꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅꯅꯕ, ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯥꯔꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅꯅꯕ, ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯦ, ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯆꯠꯄ ꯂꯩꯔꯦ, ꯕꯦꯡꯒꯂꯣꯔ, ꯗꯦꯜꯍꯤ ꯆꯠꯄ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ, ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯍꯩꯕ, ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯊꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯒꯥꯡ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ, ꯗꯥꯝꯄꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔꯗꯨꯅ ꯁꯨꯡꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯅꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯒꯥꯡ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯦ ꯂꯥꯟꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔ ꯆꯦꯜꯂꯨꯔꯁꯨ, ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯂꯩꯔꯁꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯂꯧꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯁꯨ ꯊꯥꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯐꯧꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯄꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯏꯄꯨ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯗꯥꯔꯅꯩꯉꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯇꯨꯏꯔꯤꯡ ꯐꯥꯏꯁꯟꯒꯤ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯁꯔꯚꯤꯁ ꯐꯪꯗꯦ ꯃꯥ ꯍꯥꯟꯅ꯫ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯣꯝꯇꯪ ꯍꯦꯗꯀ꯭ꯋꯥꯔꯇꯔ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯇꯥꯛꯄꯁꯦ 40, 40, morning, evening 40 ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ 1000, 1000, 1000, ꯊꯥ ꯑꯃꯗ 40,000 ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯥ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯍꯟ꯫ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯥꯝꯄꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕ, ꯁꯒꯥꯡ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯒ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯃꯣ, ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯂꯣ, ꯆꯔꯆ ꯀꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯖ ꯐꯖꯅ ꯀꯥꯎ, ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯂꯩꯔꯝꯃꯁꯨ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ Nama napa na church kadabasu, nangumba lairik heibi, lairik heibana nama napa mana lairaga church pugadabani. Adune eikhoi Christian haibagi thabakse. Napa khakki paisa thiba jengganu, napa nama khakna paisa thibadu jengharanu, nangnasu angamba thabak lairik tamdaba nakhoinasu, nakhoi angambadu sijinaraga touba haibadu sijina nanggi imung nama napa mateng piyo haibasisu haini. Aduna ngasi Youth Rising Day da ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯜꯂꯒ artistꯁꯤꯡꯅ ꯁꯛꯄ solo ꯇꯥꯕ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯗꯅ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯁꯒꯥꯡ areaꯗ, ꯗꯥꯝꯄꯤ areaꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ MCS pass ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯒꯅꯤ? ꯂꯜꯕꯣꯏ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯍꯔꯥꯎꯒꯅꯤ? ꯃꯥꯡꯅꯤꯎ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯍꯔꯥꯎꯒꯅꯤ? ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯒꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯕꯤꯁꯦꯟꯄꯨꯔ ꯌꯨꯉꯥꯎꯗ ꯇꯨꯔꯦ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ, ꯁꯤꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯅꯕ, ꯁꯒꯥꯡ area, ꯗꯥꯝꯄꯤ area ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯅꯅꯕ, ꯃꯤꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯅꯅꯕ, ꯑꯁꯦꯡ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯇꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯤꯒꯤ areaꯗꯗꯤ IAS ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ, MCS ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ, doctorꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯁꯒꯥꯡ area ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯗꯥꯝꯄꯤ areaꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯏꯁꯨꯁꯤꯡ, ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯕ ꯑꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ control ꯇꯧꯑꯣ꯫ JB school ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯝꯄꯤꯁꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯖꯨꯠꯅ ꯇꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯗꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯩꯅꯕꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯨꯝꯁꯤ lockdown 2020, 21ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ school ꯀꯥꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯀꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ condition ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯖꯨꯠꯀꯤ plan ꯑꯗꯨꯁꯨ book ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯖꯨꯠꯅ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ next yearꯗ school session ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯖꯨꯠꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ JB schoolꯁꯤ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯅ ꯗꯥꯝꯄꯤ ꯖꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ, officerꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ area ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯅꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇ Rising Day 31st ꯇꯧꯕ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯗꯅ Diamond Jubilee ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧ꯫ Diamond Jubilee ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ, Silver Jubilee ꯍꯦꯛ, Golden Jubilee ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯗꯥꯝꯄꯤ ꯖꯨꯠ ꯃꯅꯨꯡꯗ IAS ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ, MCS ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ appeal ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯉꯥꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ area ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯅ ꯖꯨꯠꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ appeal ꯇꯧꯕꯗꯣ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯊꯛꯇ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦ꯫ Thanks. Tuhin abanin Functional President, Shri Thangtinlin Lhungdim, ama phat kahin pe. Kipa umin. Hitabang phat pha, phat hoi eipeu masanpa Pathen thangvah in umhen lang. Dampi hi kahung gollhang til laiya patsa kana lenna mun ahi. Ahile, khang hung kikhel dungjuiyin thil themthem hung kikhel in ahile, tuni kahung lut le kalung jong ahal in, tuhin ji le cha kanei in, cha thum jong kanei tan. Mi thum in hepa iti hitan ahile, chulaiya ingol len lai ho chu kageldoh in ahile, kalung hal mama jengin, kana kivoppi ho jong oi poh gam tan. Tuni hitabang phat pha, phat hoi, ahilou ahile nikho loupi, nikho mantam, nikho a kei imacha hilou pen, neihin kou hi kakiphat lam mama jengin, lamkai ho ahung u jong chun kaseiyin, cha hin neihap dauvin lang, program a chun hung jao nge, tia chu kana sei hin ahinla, Amaho chun night program jong um ding ahin. Chutah le hiche laiya hi nanei e nanei poi kiti hipon, ngailut tah a kahung kou jeh uva chu ngailut tah a nahung ding ahi ti jeh a hi tunia hi ngailutna nei tah puma hung kahi ti jong chu avel a iphondoh masat u hitin. Kipa umin tuni nikho hi 31st Youth Rising Day, Youth Day chu 31st chan ahitan, kum 31 chan ahung hitan. Hiche laiya masanga lamkai ana pu ho, Youth President, Secretary ho jong chu injou lang le, hilaiya tutua present acting hon, present a pu hon neokhat highlight kibolpeh hen lang, hiche laiya chu chin na pu a, hiche ana phudoh a, aman establish ana bol a, tuni chan geiya kichepina lai ahi ti ho jong chu neokhat mipi ho tah a um ho in akihe tapon. Chuong chu neokhat kiphongdoh le kadei jin. Kipa umin, guest of honor, Pa Mangpu, khodang a jong Chavang Kut a kakisuto hon in keini. Tunin jong kakisuto kit hon in, ama hi houlim them tah ahin. Ama masang hin kihoulim tei le kati le, aman ahung houlim masat le, thu jouse, asei ding jouse seichai phat in sei ding jong kahe deh tapon. Hijongle tunia ken jong kasei nompi pen chu Saitu, Doctor Lamtinthang in a motto Youth for Change ati hi tunia ichepi diu kadei mama jengin. Tunia, hiche masang chun kasei nom khat amin tunia guest, kei chu akhonei tabang kahitan, ahung Pu Onlal, chief guest, ama hin, chutah le Pa Mangpu hin, invitees, VIP ho hin, VVIP ho hin, ahung ho jouse koma hin kipa thu avelin kahin phong kit in, chutah le khotol haosapi, ahilou vai le khotol haosapu hi, ama chunga kipa thu sei ding ahipon, tuna hi akho hin, a-up ding mong ahi, ahung up lhing hon lou jong hi, thil dihlou nalai ahi. Hijeh chun tunin kho tamtah iveuvin, eiho lhang sese kho tamtah kikhel tai, Dampi hi kikhel nailou ahi. Tuna hi Youth for Change ati pen hi, Youth Day hi toh a kaseidoh nom in ahi. Ajeh chu Dampi hi in 200 300 hi phat ahitai. Ipi bol a tuna hi in 20 30 bep mat deh deh a isen u ham na. Hiche hi thil dihlou tah ahi, hiche haosate, U Lalboi hin, U Chante nahin, athah beh a nakho hon ahin, nangailut hon angai. Hitia in haosa sang hon in, nanaote khat ham koi ham khat, piloh jing hon in kati kei vang thengsel in. Hiche hi thil dihlou ahin. Kho hi ngailut na cha hin, in 200 300 cheng hon. Security angaipoi, khomi jouse security ahi. Dampi kiti le Manipur sunga helou umlou ahi. Ahivangin tunia ichen dan u hi jachat um am ahi. Ken jong Youth Secretary kum 5 kana poh hin chulai jong chun ikiloikhompi center langa ho ahilou ahile kin le dong themthem a kiman ji teng le Dampi chu min amu nom ahi, ahung lut phat nau le mi kihou no chu, ei jong nakijahcha pha ji ahi. Dampi hi hoi ahile nangni namel hen na image hen hoi. Ahoilou ahile ahoilou ahi jenge ti jong chu tuna kin kichapang phon ahilouvin. Ama chunga kipa thu nasei jeng ji uva sei angaipoi. Aman kin bol a ipi bol a ama chunga kipa thu nasei diu. Kipa thu seina ding. Shri Onlal, Chief Guest pa hin, Pa Mangpu hin amaho chunga seithei kei anga khonei kei kipa thu kei chunga sei ngaipoi ti jong chu avel a neokhat kasei nom hin tin. Chutah le Youth for Change ati khu kadei mama jingin tulai in youth te hon athah den gel u hitin tunin 31st ahitan tuni Youth Day man nau hi. Igamsung uva hi inu ipa ten ipi nabol uvam, lou ana lhou, be atu, thing atu, ahilou ahile chang atu. Hiche kalval a chu amaho knowledge a hi update um theilou ahi. Ahetna thei chan ana pohdoh uva. Tunia hi inchen isempeh u. Nang le kei jong class 10 chan ham, class 12 chan ham, BA chan ham, ina sotdoh u ahi. Tua hi eiho khang ahitan, itia hile min ipi abol am, isina ang vet ngai, min sum ipi ti ahol am, hiche kabol le profit ijat kamu am. Phailei lho hi ikhut toh chan ahile kitong lou ahitai. Ahi ahile adang ipi alternative ipi kabol thei ham ti ho jong chu na gel a eiho khangthah te, chutah le kum 40 noi lam sese ho hin iti inchen diu ham ti pa hi tuna thahbeh a ihutna diu kadeisah na ahi. Lekha sim chapang hon Pa Mangpun asei banga chu mi iti phah diu ham, iti le mi phah thei diu ham ti pa hi lampi ngaito uva, asim talou ho, jinei chanei ho jousen jong iti le inchen hi neokhat beh kakidop khang thei dem ti tuna igel diuvin thupi pen in kadeisah na ahi. Ajeh chu lhagao kiti jong le inchen in atalal behseh teng le imacha akihi thei ji pon, imacha kiboldoh jou ji pon. Hijeh chun Pathen toh, tuna Dampi Youth te hon Pathen toh, chutah le natohna a pat tho toh, hiche pa hi, ania chu i meh kop uva, i meh beh uva, lam i kalson uva ahile, i lolhin diu, mi nung, hutiang le i dalphah nailou diu ahi, ti chu i seidoh nom u hintin, adehset in, Bill Gates khu, tua fourth position na pang tan, ahi masanga chu first a na pang ahin, ama jeng jong khu lekha them lou tah, tuna lekha sim lou hon jong, i khet diu, i ki encourage na diu chu ka seidoh nom chu. Lekha them lou tah college va kona an daldoh u ahi. Ahivanga ama kihambolna jal a company khu ahin phudoh a, tuna leiset pumpia billionaire mi hetthei a um ahi. Tunin nang le kei jong lekha sim lou ihi jongle, amahon service abol a, service bouseh hi in chenna ding ahipoi. Anei thei chan ahilou ahile, ahol jou chan chu hol lou hite, ahol thei lou sesen jong alternative a ipi bol diu ham ti pa chu i chepi diu ka deisah na ahi. Ajeh chu sum le pai, economy a hi i lhahsam val teng ahile, mi hi mun tina, mun jousea mi kidalpha lou hi tiang chu i seidoh nom u hintin, tunin kipa umtah in Youth Day, Dampi Youth te hon, thanom tah le kilom tah in nabol uvin, kipa um kasa mama jengin, masanga tua na phutdoh ho hi hepa iti gam diu hitan, after 30 masanga na boldoh ho chu hepa iti gam diu hitan, amahon ana boldoh ho, tuni chan geiya amahon nung i thum uva, amahon ana boldoh sa ho chu i jui jing ho hi, ka gel a hile ka kipah mama jengin, tunung tuba jongle, chusanga hoijo le phajo a, i jo lal teng le vang chun i jo lal hi, i jo theina na hile, chusanga hoijo le phajo a nan bol diu jong chu avel a, i kitepna nom u hintin, kei hin hesoh kei uvin, ka nei jou pon, imang ka he pon, imang ka nei jou pon, hijongle, ngailut tah in kou jeh uva chu ngailut tah a hung kahi jeh chun, tunin jong imacha chu ka hin po jou pon, hijongle ka kiphalna, ka kiphalna ti lou tin, ka nei jouse ka hin po ti ding ahi jengin, tutua ka nei jouse ahi jengin a, hichu ka hin po ahin, chang sun jou lang le lamkai ning lahpi uvin lang, i sei ma bang uvin, hin jou lang le, koin ana phudoh ham tiang chu neokhat, keiho hin sesen ka het lou jeh u chun, neokhat nin phondoh pi uvin lang koin ana phudoh a, tunai 31st a i lhun thei ham tiang chu, neokhat lamkai lang hon, ahilou le conduct lang hon in phondoh pi uvin lang, tunin ka kipah mama jengin, Dampi kho thupi tah ahin, machet jong li le nga gup sagi anei ahin, tunin jong hiche haosa ho jouse jong nahung jih uvin, achung nachung uva kipa thu velin kahin phong kit in, hitia hi i khopi teu ahilou le i bulpi teu i dop diu mong u ahi tiang chu avel a kipa thu kahin sei hintin. Kei hi guest of honour dia hung kahin, ahile, Tongminthang Leisang haosapa chu boina khat anei tah jeh a chu, kei chu ama chunga chu in khin tou kit u hintin, kipa um kasa mama jengin, intending candidate pu jong, kiphatlam, keiho khoneocha hiu jongleng, kiphatlam lou, kiphatlam lou beh ahilou ahile, ima gei to lou beh a nei pi uva, tunia thupi tah a nei topi jiuvin jong ka kipah uvin, amaho hi bureaucrat officer toh rank ahi tauvin, Pi Mary jeh a kipa um tah a aman jong kineosah tah a, i khosung uva, Dampi khosunga, i kin i gon nau, i kitep nauva, i hung pi jiuvin jong ama chunga, keima side in jong kipa thu kahin phong kit in, tuni khoa i seidoh nom u hichan chu hintin, mihem hina jal a i seikhel um a le kingaidam u hitin, i seikhah um a le Pathen in i chan cheh uva ding phatthei boh pi tauhen. Tun lamkai hon, kiphopina neocha, na lal naocha, na donna ding kham u jongle neocha kahin bol nom in, chuchu lamkai ho khat hung uvin lang, nung lahpi uvin lang, kei phat a seina jong hung hitante. Kipa me, Pa Paolen in meithai nu sumpi anpi jeh in, kipa, achunga kipa thu sangtah kahin pe. Thil mantam tah nei sepi uva, ti chunga jong, kipa thilpeh nei pe jiuvin, kipa thu kahin sei. Abanin, Chief Guest, Pu Onler kahin kou e. Good afternoon. Iyam mamang kona haibugumna isu hana apologize touge. Eiho Thadou pao a kahin seile, checking yamgani. Tabadusu nungairoi. Garisu checking yamlagadi thauraga tongba nungaitabane. Aduna, heirasu heitarasu, Meiteilonda ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ, ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯟꯒꯤ village authority members, ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ, ꯏꯄꯨ ꯊꯣꯛꯄ, ꯏꯕꯣꯛ ꯊꯣꯛꯄ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯗꯥꯝꯄꯤꯒꯤ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯚꯦꯟꯖꯦꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯉꯥꯡꯉꯔꯣꯏ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯥꯃꯥꯡꯄꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯁꯝꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯩ ꯁꯝꯗꯣꯛꯀꯦ꯫ Proverb ꯑꯃ ꯂꯩ, "Rome was not built in a day." Rome ꯈꯨꯄꯤ, ꯔꯣꯝꯒꯤ ꯂꯝꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯁꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯐꯤꯂꯣꯁꯣꯐꯔꯁꯤꯡꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ Rome was not built in a day? ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯚꯥꯔꯕꯁꯦ ꯄꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ, ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ, it takes more than thousand, thousand, thousand years. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ IAS ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯃꯤ ꯈꯔꯅ IPS ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ, MBA ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯔꯗ ꯋꯥꯔꯛ, ꯏꯁꯥꯗ ꯍꯥꯔꯗ ꯋꯥꯔꯛ, ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕ, ꯗꯦꯗꯤꯀꯦꯁꯟ, ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ, ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯁꯛꯁꯦꯁꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯠꯀꯤ ꯂꯥꯏꯐꯁꯦ ꯀꯥꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯃꯒ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠ ꯊꯝꯕꯗꯣ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯑꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯂꯦꯕꯔ ꯆꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯗꯤ ꯒ꯭ꯂꯣꯕꯦꯂꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯥ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯚꯟ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯇꯤꯞ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯦ ꯕꯣꯛꯁꯤꯡ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤꯅ, ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯦ ꯎꯕꯗꯀꯣ, ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯦꯕ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 4:30ꯗ ꯍꯧꯒꯠꯄꯁꯦ ꯄꯨꯡ 7:30, 8 ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥ ꯁꯥꯟꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ, ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ, ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ꯫ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯅ, "ꯅꯪ ꯋꯥꯃꯜꯂꯅꯤ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯎ" ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯥ ꯑꯃꯅ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕ ꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛꯇꯁꯨ ꯄꯥꯎ, ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎ, ꯑꯍꯤꯡꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕ, ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯕꯗ ꯊꯨꯡꯒꯅꯤ꯫ Youth are the driving force of tomorrow. ꯅꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ꯫ Youth are the future of tomorrow. ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯚꯥꯔꯕ ꯃꯛꯇꯪꯅꯤꯀꯣ꯫ Youth are the pillar of nation. ꯂꯨꯋꯦꯀꯣ꯫ Youth are the pillar of nation ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯈꯨꯟ ꯉꯛꯇꯪ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯨꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯁꯟꯗꯒꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯂꯦꯟꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯆꯣ, ꯆꯣꯄꯨꯏ ꯍꯥꯏꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯌꯨꯠꯀꯤ ꯔꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ youthꯀꯤ activityꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ, ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ success ꯑꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯏꯁꯣꯔꯁꯨ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯨ, ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯄꯥꯔꯒꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯁꯦ success ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁꯁꯦ ꯅꯛꯂꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁꯀꯤ ꯂꯦꯟꯈꯣꯡꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯍꯤ 4 ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯀꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯟꯗ ꯇꯦꯛꯊꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯀꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯗꯥꯝꯄꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯁꯦ, ꯗꯥꯝꯄꯤꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁꯇꯁꯨ ꯍꯦꯄꯨ ꯍꯦꯄꯥ ꯍꯦꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯜꯂꯞꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯁꯦꯂꯦꯕ꯭ꯔꯦꯠ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯈꯠꯅꯕ ꯆꯩꯅꯕꯁꯦ ꯇꯣꯛꯁꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯗ ꯄꯤꯁ ꯑꯣꯏꯅꯀꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯁꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯗꯥꯝꯄꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯕꯣꯛꯁꯤꯡ ꯀꯤꯇꯦꯠ ꯅꯨꯡ ꯅ ꯅꯎꯝ ꯈꯥ ꯂꯦ, ꯀꯩꯍꯣ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯉꯦ꯫ ꯐ꯭ꯔꯤꯗ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯄꯤꯒꯦ, ꯐ꯭ꯔꯤꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯍꯟꯒꯦ, free mess, free lodging, everything free. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ, "ꯃꯦꯔꯤ ꯀꯣꯝꯁꯦ ꯁꯒꯥꯡꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯦ, ꯁꯒꯥꯡꯗ ꯄꯣꯛꯄꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯛꯐꯝ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏ ꯃꯤꯅꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ 11 to 15 years, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯕꯣꯛꯁꯤꯡ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯒꯗꯤ, ꯃꯤ ꯐꯨꯅꯤꯡꯂꯗꯤꯀꯣ, ꯃꯤ ꯐꯨꯅꯤꯡꯂꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯤ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤ 31st Youth Rising Day, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤꯅ 2021ꯅꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯦꯟꯀꯔꯦꯖ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯁꯦ, 2021ꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ 21,000 ꯄꯤꯒꯦ꯫ Next year, 2022ꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯐ ꯒꯦꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯗꯤ 22,000 ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯀꯣ, ꯀꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤꯅ, 2021 ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ 21,000 ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯤꯡ ꯀꯣꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯎꯠꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯍꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔꯦꯜ ꯇ꯭ꯔꯨꯞꯁ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯣ? ꯑꯍꯨꯝꯔꯥ? ꯅꯤ ꯍꯥꯝ ꯊꯨꯝ ꯍꯥꯝ? ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯗꯕꯅꯤꯅ 2100 ꯄꯤꯒꯦ꯫ 21 ꯏꯀꯣ? 2100 ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯀꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ Naipang dance. Chapang, chapang ho. Special number nunga Chungbem na kou te. Vote of thanks, Haosapi ana kou hitin, ama jou teng chule closing prayer, Pa Hemkhohao, chuchu iphat chaina hung hi ding ahitai. Program ho ilolhin sau Pa Pathen koma kipa thu isei uvin. Chujou tunia Dampi khosunga mi hijat mi, phat, homtho poimo tamtah nanei lai uva mi tamtah hijat hung khom thei u nabon chunga kipa thu kasei uvin. Chujou le amasapen in chief guest pa hin Pu Onler ahin kipa thu isei uvin, ama jong koi chom ahipon, eiho area khat khat, kibang veve ihi kit uvin, ama chunga jong boina tamtah nei le jong khosunga dingin pan ihung lahpeh in ama koma jong kipa thu isei uvin, aban le chukhel a jong ama boxing academy a dinga jong, khanglai ho itepna inei kit uvin ama chunga velin kipa thu kasei kit in ahi. Aban le guest dang dang ho, nabon uvin nahung soh kei uvin kipa thu kasei in. Adehset in U Mangpu hi kapa khanga pat a ana kivoppi ahin, ama mel kamu le kakipah cheh in, kipa thu velin kasei kit in. Aban le chulanga haosa len tamtah le VIP tamtah ho jong nabon chungin avelin kipa thu kahin sei kit in ahi. Phat man tamtah, naphat ho, nathilbol ding nandalhah uva, khosunga ngailutna jal a nahung panpi thei uva, phat man tamtah neihung hoppi thei u hi nangho chunga nabon cha kei chunga kipa thu kasei in ahi. Aban le, khosung mi ho jong abonin organizer ho jong kipa thu kasei in, stage ho hi anom in Dampi a dinga vang chu keiho kipa thu kasei kit in, aban le cultural troupe ho dehset in, Dampi ti, New Dampi ho jong chu, nathem uvin kipa thu kasei uvin. Aban le, amaban a jong New Dampi ho, youth ho chu, nalam ho chu, mi tam tamtah in aphah lou ding ahin, ha pangin pangin la aban a jong bol be cheh, thip cheh gu dingin, hung kijil be uvin ti jong tepna kanei nom in ahi. Aban le jan le jong hin program hi um kit ding ahin, chujeh a chu tunia hung haosa hile, VIP le, chief guest ho hile, guest ho dang dang ho jong nabon uvin jan le jong ibon uvin lhakhom kit hitiuvin, ibon uvin pangkhom kit hitin tepna kanei kit nom ahi e, kakipah e, chucheng chu hitante. Tuin kikhenna dingin Pa Hemkhohao khenna tana mun pile kipa mante. Nalungthim gil cheh in kihinpi uvin lang, keima phat khat na taona nei kate. Loupi chungnung jing ka Pau dihtah Pathen. Phat bula ka taona le ka thumna ho neisanpeh uva. Boina hahsatna ima umlou hel a Pakai. Ka phat ho neichaisah jeh uvin. Nakoma kipa thu lhutna min loupi kahin thangvah na ahin. Pakai Pathen, ka kikhopna sung uva mihing kahi jeh uva kabol khel u, kasei khel u um khah le, lungsetna nei ngaidam diuvin, nakoma ngaidam kahin thum in ahi. Pakai, nilhah teng le program kanei uvin, nangman hichea jong nacha kahiuvin Pakai, nalungsetna ma neipui diuvin, nakoma panpina kahin thum kit in ahi. Pakai Pathen, kakilhadoh in kon uva, nasoh hijat thakhel a, namin pana kataona, kakhelna ngaidam in, kathumna lungsetna eisanpeh dingin, hia nachoi hungpu ka Pakai Jesu min a kahung tao ahi. Amen.